Bonzour, mes chers compatriotes. Kan nou get seki inn arive yer dan nou pei, bann inondasion partou, nou poz nou lakestion, eski vremem zot ena enn solision a tou sa bann problem klima ki finn ena zordi ek bann sanzman ki finn ena dan leklima a Moris? E nou trouve ki ena enn mank de vizion extraordiner, zot pa pe kone ki bizin fer. Si nou pran leka de Port-Louis, les mo dir ou, bann inondasion ki nou'nn gagne yer demontre klerman ki depi 2013, zot pa pe kapav trouv okenn solision. 2013, kouma ou trouve lor lekran, kan Ramgoolam ti la, ti ena bann inondasion lor Caudan, dimoun inn mor. La, an 2024, nou finn ankor enn fwa ena bann inondasion inkrwayab a Port-Louis, kot tou bann loto pe flote, dimoun inn gagn boukou problem, la osi ena dimoun inn mor. Ou poz ou lakestion, me eski vremem zot kone ki zot pe fer? Parski lapli pou kontign tonbe aster. Sa sanzman klimatik la, li pe vini. Se enn fe. Ou kone, lontan dan Port-Louis, kan Mahé de Labourdonnais ti fer Port-Louis vinn seki li ete, me ou ti ena enn kote Sitadel, ou ti ena Montagn Sio, ou ena sa mountain range avek Le Pouce ki protez Port-Louis. Alor, pou zot, sa lepok la, zot ti bizin enn plas kouma Port-Louis pou fer tou bann devlopman ki ena, parski li ti apropriye. Zordi, avek le sanzman klimatik, li nepli apropriye. Kan ou asize, ou get tou bann problem ki ou pe gagne, e bann investisman ki ou pe mete zordi pou sey solve problem la, se larzan ki ou pe zet dan drin, ofet. Throwing good money after bad money is not the solution to the problem. Alor, Port-Louis zordi, so solision, se seki mo ti dir ou depi 2016, se ki ou bizin delokaliz li, parski tou seki zot fer, mem avek metro zot mete, konzestion la, li ankor parey. Sa kantite traffic flow ki pe rantre la ankor parey. Zordi, pa'nn kapav al travay. Me kan ou get tou problem ki ena, lasolision, sete ladelokalizasion de Port-Louis. E la, mo anvi fer ou rapel ki kan ti pe al fer sa proze Heritage City, kot ti pou fer enn nouvo lavil, kot tou bann government offices ti pou bouz laba, ikonpri leparlman, ikonpri tou bann nouvote ki nou ti pe amene, ek lamodernite, kan ou pe sort depi lor lotorout ou parking, ou'nn fini gagne, inn fini indik ou kot bizin ale. Vremem an fonksion smart, seki nou apel enn smart city, avek tou so teknolozi, me Lil Moris ti pou benefisie grandman. Boukou travay, boukou lanplwa ti pou kree, e li pa ti pe kout kas parski nou ti pe fer li dan enn fason design, finance, build, operate, transfer. Setadir ki zot vini, zot oper li, e lerla gouvernman pey lokasion pou bann batiman la pandan enn period de tan. Alepok, ti pe pey 45 roupi pie kare, ti pe fer ou apepre 1 miliar par an. Me apre, proze la, li opere par bann private contractors, me zot bizin transfer li a gouvernman Moris dan 15 an, e tou sa proze la, enn nouvo lavil, san ki inn pran larzan kontribiab. Zame pa ti pou kout sa bann som astronomik ki zot vinn dir ou la, se fo. Nou get sa video la ek apre mo explik ou. Heritage City, Mauritius. Our vision is to create a new centre for government of incomparable scale on the island. Getting around, just getting from one place to the next in this new complex, will be an adventure of its own. Parliament Building. A new Parliament building, truly an icon of this new complex that will provide all facilities and services for the government and its citizens. Government offices. Tree-lined streets that allow guests to glide through the lush Mauritius natural landscape until they come upon convenient parking lots scattered throughout, giving them instant access to many of the government offices. Convention Centre. With its larger than average rooms, as well as state-of-the-art meeting and convention facilities, adjoined to an impressive conference area is a grand auditorium, a highly flexible space. Private commercial buildings. The architecture of these commercial buildings looks to the future, yet feels as though it is a place citizens have always known. An inviting mix of buildings and natural areas with views of the surrounding Mauritius mountains. Mixed-use residential. The intent is to create a vibrant experience that will suit the needs of the community and house a large portion of the inhabitants. Two hotels. Boutique Business Hotel, The 95 exquisite rooms here have great views of the gardens and are connected to the nearby residential components. Each floor of these comfortable buildings is lined with balconies and terraces, offering relaxing spots for guests to spend the day or to entertain business partners or friends. Cultural Arts Centre. The exotic and enchanted tropical location of the Cultural Arts Centre, with state-of-the-art facilities to display art indoors as well as outdoor exhibits. Upscale apartments. These apartments on exotic and enchanted tropical locations, along with the visual spectacle of the mountains. Diplomatic enclave. All governments of the world are invited to be represented in this thriving community, will have their country representation at this location on the island, as Heritage City will be linked by rapid transit and highway to the vibrant downtown city centre and international airport. Welcome to Heritage City, the new heart of Mauritius government. Vous trouvez, mes chers compatriotes, le modèle, c'était work, live and play. Alor, ou al travay, ou res laba, e ou ena ou sistem entertainment, ou ena enn nouvo model pou enn nouvo Lil Moris devan. Tou bann zenes ti pou gagn lakaz, kan nou dir nou met zenes lor housing ladder, tousala ti fini gete. Komie biznes ti pou kree, komie dimoun ti pou gagn travay, ou ti pou ena Financial Services Tower avek bann nouvo konsep, ou ti pou ena bann diplomatic enclave kot tou sa bann lanbasad la ti fini dir zot pe vinn pran plas laba. E dimoun ki pe travay laba, li pe anmemtan res laba e anmemtan li ena tou so bann amenite pre kot li. Samem ki nou ti apel enn model d'integrasion sosial. Kan ou get li an term bann lakaz, ke se swa mid-scale apartments, upper-scale apartments, bann townhouses, tousala ti pe fer kot gouvernman ti pe met terin la, ou pa ti pou pey pou le pri di terin, ou ti pou pey zis pou apartman. Ki vedir ki ou ti pou gagn apartman la lor enn pri boukou pli bon marse, konpare ar seki ou pou bizin aste deor. Tou sa ti pe fer pou fer bann zenn benefisie, bann zenn paran vinn travay, le konsep de work, live and play, e tou sa problem ki ou trouve dan Port Louis la, pa ti pou ena zordi. Anplis, Port Louis ti bizin devlope pou vinn enn lavil portier. Le devlopman de Lil Moris, lavizion pou Lil Moris pou le prosin 10, 15, 20 ane ki pe vini, e de la nouvel zenerasion, se ki Port Louis, li bizin vinn enn vil portier, kot ou pran, ou lepor, ou bizin agrandi li, pou kapav akomod tou sa bann bato ki pe sort Lazi, ki pe al ver Lafrik. Ou kone enn anplwa dan le sekter portier, li kre sink anplwa dan le sekter servis finansie, an term lasirans, an term led de kredi, an term labank, etsetera. Nou bizin fer nou por grandi depi Baie du Tombeau pou vinn ziska Grande Rivière Nord-Ouest, parski sa se enn fasilite ki nou ena, ki finalman pou fer devlopman dan nou pei pou lazenerasion fitir. Parey kouma dan Singapour, le port de Jurong, parey kouma Dubai, le port de Jebel Ali, Moris, Port Louis, bizin vinn enn de bann pli gran por dan Losean Indien. E pou sela, administrativman, nou bizin delokaliz Port Louis, met li dan Ebene kot nou dir nou pou al fer li laba, avek tou so bann fasilite ki ena, lerla ki ou pou trouv Moris bouz dan sa nouvo model la. Dan lepase, zot inn vini avek bann mafia, zot inn vinn dir ou koumsa ki Bagatelle Dam pou eklate, dilo pou kouver zot tou, pa al fer proze laba. Me pourtan, nou trouve ena bann gran gran mall inn fer laba aster. Me kan ti pe fer pou ti dimoun, kan ti pe fer pou lepep, sa pa ti bon. Gouvernman pa ti kapav fer. Me lezot, par kont, inn resi fer. Tousala montre ou enn sistem ki bizin sanze, bizin met lord dan sa dezord la, bizin amenn bann nouvo lide, nouvo vizion pou ki nou pei prospere e ki fer bon viv dan nou pei. Bann zenn bizin retrouv zot, res dan Moris, pa kite ale. Sa, se lavizion di Reform Party. E pou sela, nou pou bizin ou vot pou nou kapav al sanz sa Lil Moris la. Mersi, mes chers compatriotes.